Myanmar Star te pahtawina hi ding a, Kawlgam bup gam khat national level a gualzawhna hong la, nambat khatna ah Lelen, Myanmar Star winner 2024. Tua khit ciangin ah Hoihpi, Myanmar Star second runner-up 2025. A pia dingin ah Sia Stephen Mang, GS General Secretary, Zomus. Hi a, ahi zongin ah hih lai munah amaute hong kihel thei lo ahih manin ah pahtawina trophy te Kawlgam ah khak in ah puasak ding hi hang cih hong pulak ing. Amaute gualzawhna tuni-in ah i lungdampihna in khatvei i khutte ngaihtakin a beng ziahziah ding hi hang. Hih lai munah om hi. Nuam hi hang. Gam khat bup level a la kidemna gualzo mite ahih manun tuni-in ah Zomi buppi in i lungdampi a, Global Zomi Lengthe Season 3 ah i lungdampihna thu a pulak hi hang. A zom ah hong nusiasate pahtawina hi ding a, pahtawina pia dingin ah Sia Khen Mung, Zomus Tedim President, hih lai munah hong kahto dingin ah amah sam hi hang. Khutbetna tawh muak ni. Hong sansak dingin ah lasiam TS Khai zi Nu Lun hong kihel thei ahih manin ah TS Khai pahtawina i piakna tangmi dingin ah a zi Nu Lun hong kahto hen. Tua khit ciangin ah Pu Leng Tong Pau No zong hong nusia khin ahih manin ah ama tangin ah a tapa Mun Khai hih lai munah hong kahto nadingin ah ngen hi hang. Khut beng ziahziah ni. Hello. Lungdam ei leh. Sia, hehpihna tawh na piaksak lai uh maw? Lungdam ei leh. Tuni-a pahtawina hong sang masa hi Sia TS Khai tawh kisai. Amah pen a pahtawina i piak ahih leh hehpihna tawh Sia TS Khai hong na suahsak masa lai unla, media lam panin ah, makai lam panin tawh hat fel lo om ahih manin hong na theisiam unla. Award min ahih leh hih teng a i muh ahi, The Evergreen Zomi Pioneer Songwriter and Singer ahi hi. Amah min pen Thang Sian Khai hi a, Zogam Lapu ci-in ah a min i lawh ahi hi. Amah nasepna ahih leh EBC gambup ah music director a sem hi a, sihna kigo zo album 13 dong na na tun hi. Tua hi-in ah ama i hanciamna tawh a bawl sihna kigo zo album hi a, Topa Phat Ni series te ahi zongin ah, Hong Taisan Ken cihte ahi zongin ah, volume tampi ah, mundang tampi ah zong na na khial kha in ah, amah i nuntakna sungah ahih leh la tawh a nuntakna, ka sih dong, ka nuntak tawntung dong, a bei dongin ah Pasian phat a, i minam a dinga la sa ding, la phuak ding cih ahi hi. Tuni-in ah amah nakpi takin ah phawk hi hang. Tua ahih manin ah amah i khaici tuhsa i minam sungah, ama phat, ama la phuahsate ahi zongin ah, ama i nuntaknate khekhap zui a, i minam itna ahi zongin ah mailam ah khangthakte in ah a nungzui ni ci-in ah tua hong gen beh nuam hi ing. Khutbetna tawh pahtawi ni. Tua ciangin ah Pu Leng Tong Pau No hehpihna tawh hong paisak pak lai hen la. Amah i award sai le hih tengah i muh mah bangin ah The Evergreen Zomi Pioneer Songwriter and Singer ahi hi. Amah minpi in ah Cin Za Hu Pau hi a, a pian kum ahih leh 1962 kumin piang a, amah i nasep ahih leh lasak artist mah, singer hi ngiat hi. Tua ahih manin ah amah i hanciamna tawh Laizom Melma, Ka Zuang Ngaih cihte pawl a kipan ahi zongin ah album na na tho a, tua bek hi loin ah Lengtong sungah, Lengtong Volume 1, Volume 2, Volume 3 te ah amah i late tuni dong mah kisasa in ah a kimangngilh thei ngei lo ding i pupi khat ahi hi. A min Zogam Labupi ci-in ah i piak ahi hi. Tuni-in i pahtawina in ah khutbeng ziahziah in ah Zomi Artist, Zomi Artist Lifetime Achievement Award zong mundang na ngah ngei in, the first pop star in Zomi World ci-in ah mundang ah pahtawina zong na na nei na na hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pu Leng Tong Pau No nakpi takin ah phawk hang a, amah i khaici tuhsate hong pokhia kikkik, tuni dong mah hong gah toto lai hi hi ci a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Agape Music Album tawh kisai The Evergreen Zomi Pioneer Gospel Album. Hehpihna tawh media lamte in ah Agape Music Album hong suaksak hen la. Agape ahih leh, Agape Lakhum recording ahih leh series khat panin ah 1980 kum in ah kipan ahi a. Tua kum in ah hih Agape Music Ministry kipan in ah album na kipan to in ah, tuni ciang dong ah Agape volume ahih leh volume 12, 13 dong ah Topa in ah hong tonpih to na na hi hi. Tua sungah lasate ahih leh Sia Lian Bawi, Sia Lam Cin, Sia Do Kham, Sia Go Nang, Sia Thang No, Sia Lian Bawi, Sia Lian Neu, Nu Khan Dim cihte a kipan, Cin No, Sia Cin Khua Khai, Dim No, Ngai Za Dim cih bangin ah Agape sungah lasa in ah hong kihel uh na hi hi. Agape Music Ministry. Tua ciangin ah a nihna ah The Evergreen Zomi Pioneer Vocalist Sia Lian Bawi. 1947 kum in ah piangin, 1977 kum in ah la lam tawh Pasian nasepna hong kipan hi. Sia Lian Bawi in ah Philippines ah Asia Pacific Theological sangah M.Div zong ngah hi. Music lam, la lam nasepna tawh kisai 1979 kum in ah ama makaihna tawh Agape number 1 hong kipankhia uh na na hi hi. Agape number Tina a makaih a na hi hi. Den in ah kong gen khial kha a, Agape ah nambat 1 panin ah 9 dong, tuni ciang dongin ah a kihawmkhia na na hi hi. Tua hi a, ama hanciamna tawh phatna labu, la tomno bu cih bangin ah Mangla panin ah letkhia in ah bu li bu nga bang na na hawmkhia khin ahi hi. Tua bek hi loin ah choir bu, bu sagih bang na na hawmkhia in ah a nuntakna sungah tuni dong mah ama la lehte, Manglai pana a leh la tampi tak tuni dong mah i saksak ahi hi. Nungta Hih Man cihte a kipan ahi zongin ah a la hoih tampi tak tuni in ah a vekin a gen zo lo ding hi hang. Tua ciangin ah Pa En Lam Cin, tuni in ah a sang ding hiat in ah in person in a hong om thei ahih manin ah, Sia Mung Mung KB, tuni a i KB hong tumsak ding Sia Mung Mung hong om thei ahih manin ah, Sia Mung Mung hong kahto hen la, hong piaksak ding ahih leh Zomus President ahi Sia Lian Pi in ah hong piaksak hen la. Pa En Lam Cin tawh kisai amah award ding ahih leh The Evergreen Zomi Pioneer Vocalist ci-in ah Pa En Lam Cin, 1949 kum in ah piang in ah, a nasepna ahih leh Office Clerk, Education Department ah a semna na hi hi. Agape album te ah hong kihel in, gospel album tuamtuam ah hong kihel in ah, Zola tawh kisai in ah diakdiak in ah amah pen studio ah a khum masa penpen, recording a om masa penpen, a lut masa penpen na na hi hi. Tua ciangin ah Tainta service ah amah le a nau Langto Khup tawh lasa masa penpen uh Zomi sungah maw, lasa masa penpen Tainta service ah maw, a lasa masa penpen uh ahi hi, cih tua a thakin ah kipulak beh nuam hi hang. Tua ciangin ah Lengtong Band, The Evergreen Zomi Pioneer Music Band ci-in ah Lengtong Band tuni in ah pahtawina pia nuam hi hang. Amaute ei khangthakte a dingin ah, hih tengah a limna na en leu cin advance mahmah, a latumte uh bang Mangla vive pan uh hi a, 1980 kum panin ah a hong kipankhia uh na na hi hi. Lengtong tawh kisai in ah album li bang na na hawmkhia uh a, tua khit ciangin ah amau mun tekah Pu Lengtong Pau No ahi zongin ah, amau mun tekah hanciam to in ah, a om omna uh ah khawl lo in ah a nuntakna uh hong nutsiat dong mah uh lasa in la phuak in ah, i minam a dingin ah i angtanpih mahmah music, Zomi music nasepna ah i makai, i madawk masa, i leikhamangpite uh hi hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah a ngana ah Pu Lengtong Pau No denin ah i man khin a, tua banah Pu Lengtong Go Lian, ama i awards ahih leh The Evergreen Zomi Pioneer Songwriter and Singer, Pu Lengtong Go Lian. Lengtong band ah singer khat hi in ah, ama album-te ahih leh Singtawi cih khawng ahi zongin ah, i theih tampi tak om ding, Nang Kong It Dan cihte album na na thoh khin in ah, a late bangah, A Khuang Ta Tho Hun Ta cih late a sa a, ama late in ah, mi tampi tak hong lawpsak, hong phiauphihsak zo mahmah la ahi hi. Tua ciangin ah a banah Lengtong Lian Pu, tua ni-a KB hong tumsak ahi Sia Mung Mung i pano ahi hi. The Evergreen Zomi Pioneer Lead Guitarist in ah, amah pen drummer la hi, guitarist long zong ahi hi Lengtong band ah. A masa lam in ah, drum tum zaw in ah, a nunung lam ciangin ah cini classical khawng tum in, amah i nuntakna ah, a ciapteh huai thu khat in ah bang hiam cih leh, limcin siam actor ahi Zaw Win in ah siam sa mahmah ahih manin ah, Zangkong ah tonpih hi ci-in ah, tua pen ama tangthu a dingin ah, a angtan huai mahmah thu khat ahi hi. Lengtong khat, Lengtong nambat khat, nambat nihte ah drummer a tum ahi hi. Tua banah The Evergreen Zomi Pioneer Drummer Lengtong Pau Thawn drum hong tumsak ahi hi. A next ah, nambat giatna ah Pu Lengtong Pau Za Thawn. Amah pen 1923 in ah piang in ah, a diakdiak in ah India lamah, va paito in ah India lamah tampi tak in ah, mun tampi takah pahtawinate na ngah uh in ah, mite it, mite pahtawina a ngah uh na na hi hi. Amah i nuntakna sungah pahtawina, ZOFOP sungah zong pahtawina na kipia in, i minam sungah, i angtanpih mahmah, amau i siamna tungtawn panin ah, amau i nuntakna tungtawn panin ah, khangthak tampi tak in ah pilna a ngah uh ahi hi. Nambat kuana ah Pu Lengtong Suamang, bass, The Evergreen Zomi Pioneer Bassist hi in ah, Pu Suamang, 1956 kum in ah hong piang in ah, Lengtong sungah amah pen bassist ahi hi. Lengtong nambat khat, nambat nihte a kipan ahi zongin ah, a kihelnate ah, i minam a dingin ah, i it mahmah le i pahtak mahmah khat ahi hi. A kik a banah nambat 10na ah The Zomi Pioneer Vocalist, Vocal Band ci-in ah Fishers Quartet ngabengte thu a tomin ah kigen nuam hi hang. Lasate lakah Reverend Gin Khua Khai hong nusia khin ta, tua ciangin Reverend Thang Khan Suan, tua ciangin ah Reverend Dai Khen Mang, Reverend Awn Suan Pau hong nusia khin ta hi. 1986 panin ah hong kipan uh a, album giat bang na na hawmkhia zo uh hi. Nakpi takin ah vocal band cih tawh kisai pen a haksa mahmah leh lasak a kipan ahi zongin, ki-fellowshipna, kithutuahna cihte a kipanin zong a hamsa mahmah thu hi a, ahi hangin ah, hong nusiat dong mah uh, mi nih in hong nusiat dong mah, hih vocal band tawh, Pasian minthan nading ahi zongin ah na na kizang uh hi. Tua ahih manin etteh tang mahmah, ei mi sungah i hanciam mahmah dingin ah, duet ahi zongin ah, trio ahi zongin, vocal band te ahi zongin ah, i hanciam mahmah ding, amau tung panin ah i sin theih ding thu om hi. Tua in ah tuni-in ah award sung sang thei ding Sia Ci Pau hong om thei ahih manin aman ah hong sansak ding hi. Pu Nun Lian in ah hehpihna tawh award hong piaksak ding hi. ZAA Secretary in ah hong sansak ding hi. Sia Ci Pau in ah hong sansak leh maw. Hehpihna tawh. Pai ta hi, pai ta hi, Sia Ci Pau. Sia U Nun Lian hehpihna tawh na ditsak lai inla. Sia Teng Khai, tuni-in ah amah hong om thei ahih manin ah pahtawina hong sansak leh ci-in ah Sia Teng Khai. Lengtong Suama a pa i pahtawina hong san dingin amah sam hi hang. Lungdam ei, lungdam lua. A banah 12na Zogam Lalpu, Reverend Doctor Sian Za Lal. Amah pen Shalom EBC a pastor ahi hi. Music lam tawh kisai in ah Ebenezer album khatna panin ah 12 dong hong thohkhia zo hi. Laphuahna mah tawh Doctor of Divinity honorary kipia hi. EBC khangnote in ah Zomi Composer Award ci-in ah pahtawina pia in ah Florida Zomi Innkuan panin ahi zongin ah, ZBC Hymnal Singing Competition tawh kisai ahi zongin, Tedim Bethel AG pan ahi zongin ah pahtawina mun tampi takah a ngah khat na na hi hi. Zogam Lalpu, The Evergreen Zomi Pioneer Songwriter Award a pia hi hang. Tua ciangin ah a banah The Evergreen Zomi Pioneer Songwriter Sia Thawng Za Kim, Zolimtui hi a, amah 1948 in a piang a, a diakdiakin a khanlawhna late amah a piankhiatna pu hi ci leng kikhial lo ding hi. Sia Thawng Kim, Zolimtui hi in ah, la dawng 300 val phuak in ah, Zolimtui album te bawlin a late nungta mahmah in ah tuni dong mah i saksak lai ahi hi. I minam sungah mi manpha mahmah khat ahi hi. Tua ciangin ah Dorcas Team 1971 panin ah kipankhia in ah, Esther Cing San, Siamah Cing San i cih Esther Cing San te unau phot ahi hi. 1983 kum in ah, Topa Phat Ni album bawl in ah, Jesu Nong Kun cihte, tua ciangin ah Mizo pau tawh ahi zongin ah album thum bang na na hawmkhia uh a, i minam sungah i angtanpih mahmah, i kisaktheihpih mahmah Dorcas Team te ahi uh hi. The Zomi Pioneer Family Vocal Team. A banah bassist Buni, The Evergreen Zomi bassist, Zomi sungah bassist i muan mahmah khat hi a, kum 2006 in ah a diakdiakin ah, Zomus makaihna tawh, Asia Plaza ah concert lianpi kibawl a, tua ah bass hong tumsak hi hi. MYC, Myanmar Young Crusaders ah zong bass kum sawtpi tak nan tum in ah, Sia Chi San Mong in ah a pahtak mahmah le a kithuahpih den khat ahi hi. Desert Rose ci-in ah band khat om a, tua tengah tu tunga i KB ahi Sia Mung Mung tawh ahi zongin ah a beisa Desert Rose ah zong na na kithuah ngei uh. I it mahmah, i kisaktheihpih mahmah Buni ahi hi. Tua ciangin a banah Zekhe Nang Khan Cin, bassist Falcon Band hi a, ama awards pen ahih leh The Evergreen Zomi Bassist ahi hi. Album tampi tak sim zawh loh phial, ciapteh zawh loh phial in ah, ei mi sung bek hi lo in ah, namdangte tampi tak tumsak in ah, concert zong mun tuamtuam ah, khua tuamtuam ah bawl in ah, Tuate ah pawi khatpeuh om leh a Kawlpi ah Falcon Band i cihcih det ahi hi. Tua ciangin ah music class zong nei kawikawi uh in ah, i minam sungah a kimangilh thei ngei lo ding bassist khat ahi hi. Tua ciangin a banah Pu Kam Za Lian, Salai Za Lian. A diakin ah tuni a bass, i bassist ahi U Cin Pi in ah, U Cin Pi i a siapa ahi hi. Tua hi a 2014 kum in ah amah i nuntakna sungah pahtawina MMA, Myanmar Music Award panin ah Lifetime Achievement Award a na kipia khin ahi hi. I it mahmah le i minam sungah hong tawisang mahmah bassist Pu Za Lian ahi hi. The Evergreen Zomi Pioneer bassist. A banah Lian Za Khup, Khuppi, Falcon Band. 1983 kumin piang a, albums mun tampi tak mah den in ah, ZK tawh ahi zongin amau kithuah in ah Falcon Band a tumkhawm uh ahi hi. Concert mun tampi takah bawl in ah gen zo lo ding hi hang. Music class tuamtuam mun tuamtuam ah bawl, training zong pia kawikawi in ah a om. I it mahmah le pawi khatpeuh, Zomi Khuado pawi ahi zongin, Zomi Nam Ni khatpeuh ahi zongin ah, ahi ciangin ah i mangilh theih ngei loh ding Khuppi Falcon Band ahi hi. Khuppi, The Evergreen Zomi Drummer ahi hi. A banah 19na Happy Family Music School, Reverend Zam Lian Kham. Amah i pian kum ahih leh 1968 in piang a, ama nasep ahih leh Director, Happy Family Bible Training Center le Happy Family Music School te ahi hi. Mandalay ah khuasa in ah, a kikhelkhakna worship pastor sepna Trinity Assembly of God, The Hornbill Music Band ah zong piano a na tum na ahi hi. Philippines ah Happy Family Bible Training Center Philippines ah 1996 kum panin ah Lai Siangtho sang kah in ah tua tengah degree a ngah na ahi hi. Mandalay khuapi ah Lai Siangtho sangte ahi zongin ah music school te phuan in ah Kawlgam sung mun tuamtuam panin ah sangnaupang mi 600 val tham bang pantah khin in ahi hi. Happy Family, Happy Family, Dr. Zam Lian Kham. A banah Muana Ngaihte, Muana Ngaihte, The Evergreen Zomi Vocalist. Amah India, Manipur ah Gelzang khuami hi in ah, ZAA singer khat ahi hi. Zogam Artist Association singer khat ahi hi. Amah 1968 kumin piang a, 2007 kumin hong nusia khin hi. Amah ahih leh a diakdiakin ah Lamka a om i Zo mipihte adingin ah a lamdang diakin ah mi manpha mahmah khat album 15 na na hawmkhia khin hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih panin ah zahtakna i pia hi. Tua ciangin ah 21na ah ama video tawm khat ngak pak ni maw. Muana Ngaihte. Sorry, Muana Ngaihte maw. Nambat 20na, Muana Ngaihte. Set van vive ahih manin ah, a lem lohna hong om thei ahih manin ah, kithei tomno cik khat maw? Na theisiam un la. Ok, a ban pai ni in ah, lem lohna khat om pangin cin Thang Bawi Mangte. Amah zong Zogam Artist Association member khat mah hi a, amah awards piak ahih leh The Evergreen Zomi Vocalist ahi hi. Amah ahih leh 1968 kumin ah hong piang a, 2002 kumin ah hong nusia ahi hi. Amah hanciamna tawh album 12 bang na hawmkhia a, Tuni-in ah hih panin ah pahtawina zahtakna i pia hi. I minam sungah a diakdiakin ah India lamah om i mipihte lakah nakpi takin ah kiphawk a, a siamdan, a la siamdan pen tuam phadeuh kisa in ah i it mahmah, i pahtak mahmah le i phawk mahmah Thang Bawi Mangte ahi hi. V. Pau Khan Siam, hehpihna tawh tuni a drum hong tumsak ding ahi Son Muan, Steve Kit Valte Son Muan in ah a pa award ding hong sang dingin ah hehpihna tawh hong na kiginsak le ci hong gen nuam ing. Award hong piaksak ding ahih leh Atlanta USA Zomus President ahi Sia Khual Ta in ah award hong piaksak dingin ah ka samto ahi. V. Pau Khan Siam ahih leh a pian kum 1962 kum hi a, 2021 kum in ah hong nusia hi. Ama hanciamna tawh album 14 bang na na bawlkhia in ah, a la phuahte ahih leh 400 val tham bang la na na phuak in ah, amah ahih leh ZAA founder and president ahi hi. ZAA i cih ciangin India a lam panin ah ei Kawlgam a Zomus-te i cihna ahi hi. Zogam Artist Association cihna hi a, tua pen amah a phuankhia le a president ahi pah hi hi. Amah la phuahte Vangsial Zolei cih khawng, Laizom Teng Aw, Zun Lo Zogam cihte ahi in tampi tak gen zawh loh dingin ah om hi. Tua hi a, tuni in ah V. Pau Khan Siam Awards a sang dingin ah Steve Kit Valte hong pai dingin ah i sam ahi. A banah i pai ding a, Sian Kam Za Tual, the evergreen Zomi songwriter and singer. A pian kum ahih leh 1966 kum in a piang a, ama hanciamna tawh album nih hawmkhia in, duet featuring album guk bangah na na hawmkhia, na na hanciam a, tua khit ciangin gospel album 10 val bangah na na kihel in, la phuak siam Sian i cihcih ahi hi. Amah i la phuahte tuam phadeuh in ah, music pilna zong sangpi in ah, quality sangpi a nei mahmah khat hi ci-in ah Sian Kam Za Tual tuni in ah pahtawina, the evergreen Zomi songwriter and singer pahtawina pia ihi hi. Tua ciangin ah a banah Dr. Howard Cin Khen Mang, hehpihna tawh screen hong lahsak un la. Amah hi a leh i minam sungah dingin ah mi masa mahmah, i radio vocalist masa penpen ahi hi. The evergreen Zomi pioneer radio vocalist. Tuni in ah hih panin ah amah pahtawina, pahtakna i pia hi. Amah hangin ah khangthak tampi takin ah mithak tampi tak hong khansuah a, amah i pressure, amah i nuntakna tungtawn panin mi tampi takin ah la lam, music lamah thangahna a nei ihi hi. Tuni in ah hih panin ah Dr. Howard Cin Khen Mang pahtawina i pia hi. Zahtakna i pia hi. A banah Pu Sing Za Mang, the evergreen Zomi pioneer vocalist. 1953 kum in ah hong piang a, i minam sungah Kawl la tawh album a bawlkhia masa penpen, a thoh masa penpen ahi hi. Album nih bang Kawl la tawh a na bawl na na hi hi. Zomi Music Talent Show ah Zomi sungah Kawl la album bawl masa pen pahtawina ci-in ah pahtawina thupi tak a na sang ngei ahi hi. Tuni in ah i minam sungah advance mahmah Kawl lakah ci ni, national level ah i mi masa mahmah, a advance mahmah Pu Sing Za Mang hih panin ah pahtawina i pia hi. Tuni in ah a banah Lifetime Achievement Awards piakna i nei ding a, mi 15 Lifetime Achievement Award sang dingin ah i teelkhia hi. A masa penpen ah U Cin Pi tuni in ah bass hong tumsak ding ahi U Cin Pi, Gin Suan Cin, amah hehpihna tawh pahtawina a sang dingin ah i sam ahi. Award hong piaksak ding ahih leh Malaysia Zoma Secretary Sia Ma Mang in ah hong piaksak ding ahi hi. U Cin Pi khutbetna pia ziahziah ni ei. Zomi bass guitarist, Zomi bassist, U Cin Pi. Amah pian kum ahih leh kum 1968 hi a, album 700 val a tum khin hi, album 700 val a tum khin hi. A banah bassist Pa Cin Khan Pum, amah ahih leh Empower Band ah, Kawlgam ah band minthang mahmah hi, national level ah band minthang ahi Empower Band ah bassist a tum ahi a, i minam sungah national level ah Topa hong lapsangsak mi minthang khat ahi hi. Amah ahih leh Mandalay khuapi sungah om ahi band khempeuh lak, band khempeuh sungah a tum ngei lohna om lo in ah kihel kim den ahi hi. Plus Three Band cihte a kipan ahi zongin band tampi takah a na kihel hi a, i angtanpih mahmah, i kisaktheihpih mahmah bassist Pa Cin Khan Pum, Zomi bass guitarist ahi hi. Tua ciangin ah Lifetime Achievement Awards, Zomi songwriter and singer Pu Leng Tong Kam Khen. Amah pen laphuak, lasa bek hi lo in ah comedian, mi hong lungdamsak khat ahi hi. Amah pian kum ahih leh 1956 in piang a, album Lengtong nambat khat, nambat nih, nambat thum, Lengtong album te ah amah pen a kihel hi a. Amah late tha kingah in ah, lasak zong siam, laphuah zong siam in, mite maitaisak mahmah ahih manin, i minam sungah i pahtak mahmah le i it mahmah khat ahi hi. Zomus DVD cihte a kipan ahi zongin ah, Zogam Cowboy DVD cihte a kipan a nop pen nihna, Lungdam Luan Khi, Singkuang le Aikuang cihte ahi zongin ah, ama hanciamna tawh tuate zong a na bawlna ahi hi. Tuni in ah hong dampih lai in ah, amah pahtawi thei lai ahih manin ah nakpi takin i lungdam hi. Tua ciangin ah Lifetime Achievement Awards, Zomi vocalist Pi Dam Hoih Cing, ZAA member, hehpihna tawh amah hong kahto hen la, Zomus, Malaysia Zomus President Sia Sim Mang in ah hong piaksak ding hi. Malaysia Zomus President Sia Sim Mang in ah hong piaksak ding a, Pi Dam Hoih Cing hehpih takin ah hong kahto dingin ah i sam hi. Tua ciangin ah a zom in ah Zomi Women Power ten zong pahtawina hong pia. Pi Dam Hoih Cing hehpihna tawh tawm khat nong khawlsak thei lai dia. Zomi Women Power ten zong sum 100 le trophy hong piaksak uh hi. Lungdam ei, lungdam ei le, U Cing. Na na om suak lai un la, Pi Dam Hoih Cing ahih leh hehpihna tawh nong na tuahsuksak thei maw? Tuahsuk thei ta. Hong sansak o le. Sorry. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Pi Dam Hoih Cing, i zahtakna in ah Pi i cih ahi hi. Amah ahih leh album guk bang na na bawlkhia in ah, collection mun tuamtuam ah na na kihel in, awards tuamtuam tampi mun 13 bangah awards na na sang na na hi hi. Tua ahih manin ah i minam sungah tuni dong mah la sa in ah, den ciangin ah a aw za ding hi hang. Amah pen a mel hoih in ah, khangno suah sitset in ah, tuni in ah Lifetime Achievement Award, a nuntakna bei dong phatna la sa ding, minam itna la sa ding a kipiakhia ahi hi. A banah Zomi Vocalist Lifetime Achievement Award, Pi S Cing Nu, hehpihna tawh a tung hong kahto hen la. Zomus President Sia Kim Pau in a hehpihna tawh hong piaksak dingin ah amah a sam hi ding hi hang. Zomi Women Power mah in numei teng tuni maw, trophy khat le sum za khat hong piaksak uh hi. Lungdam ei, lungdam ei. Pi S Cing Nu ahih leh ZAA member khat mah hi in ah, 1969 kum piang in ah, album giat na bawlkhia in ah, a kigawm mundang a khialnate a kipan ahi zongin ah, a kigawm in ah album 11 bang ah na na khial hi. Awards mun tuamtuam ah na na sang in ah, pahtawina mun tuamtuam ah ngah in ah, i minam sungah i it mahmah, i zahtak mahmah Pi S Cing Nu ahi hi. Sia Kim Pau hehpihna tawh hong na dinsuaksak lai inla, Pi Lian Lun Cing hehpihna tawh tunglam ah award sang dingin ah i ka sam ahi. Pi Lian Lun Cing ahih leh ZAA member mah hi in ah, awards mun 10 val bang ah na na sang khin a, North East India Tribal Light Music ah winner, kidemna winner a ngah ahi hi. Album 15, gospel song and love song, album 15 ah na na hawmkhia khin hi. Tuni in ah Pi S Cing Nu pahtawina in khut beng lai, khut beng ziahziah lai ni guai. Lungdam ei, lungdam ei. Kum sawtpi tang bang dam in ah, zai a awi zo lai dingin ah Topa na lamdang in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, a ban ah pai kawmkawm ni in ah, Lifetime Achievement Award, Zomi vocalist Esther Man Suan Cing, Esther Cing San, 1993 in piang a, album guk bang ah na na kihel in, amah i hanciamna le amah i makaihna hi, Dorcas team zong amah makaihna hi hi. Midang album mun tuamtuam ah kihel kawikawi in ah, pahtawina mun 12 bang ah pahtawina na na ngah khin na na hi hi. Tua ahih manin ah, Pi Esther Man Suan Cing, Esther Cing San, tuni in ah hih panin a pahtawina i pia hi. Tua ban ah Lifetime Achievement Award, Zomi vocalist LL Muana, a lasak zawh kum 53 sung lut ta hi. Pu LL Muana, tu kum in ah kum 72 pha ta hi. Kohima, Nagaland ah Billy Graham Crusade ah lasa in ah kisam hi. Ama nuntakna sungah ciapteh tak ding tampi tak, thu le la tampi tak om a, tuni in ah gen khin zo lo ding hi hang. Tuni in ah hih panin ah pahtawina Lifetime Achievement Award, Zomi vocalist a pia hi hang. Lifetime Achievement Award mah hi Sia Thangpi Lang Cin Thang, Zomi pianist. Amah ahih leh, Sia Thangpi ahih leh, i Zomite sungah pianist, piano tum masa pen, a tum masa pawl hi dingin ah i lamen hi. 73 kum in ah piangin, 97 a patin ah tuni ciang dong, music lamah a kihel leh music nasepna, music lamah na sem in ah a nuntakna a zang ahi hi. Music training school tuamtuam nei in ah training tuamtuam pia kawikawi hi. A ban ah pai ni in ah Lifetime Achievement Award, Zomi vocalist Reverend Tuan Suan Thang, Sia Thang No, 1957 kum in a piang a, Agape itna late ah hong kihel in, tua ciangin ah amah pastor ahi hi, AG pawlpi ah pastor ahi hi. ZBC Hymnal Singing Competition te hi ta leh a tuamtuam ah pahtawina ngah in ah, judge dingin ah a kisam kawikawi khat ahi hi. Tuni in ah Sia Thang No hih panin ah Lifetime Achievement Award, Zomi vocalist, tuni dong mah la sa in ah a aw hoih mahmah ahi hi. A ban ah Zomi songwriter Reverend Dam Thawn Lian Kap, Sia Kap Pu, amah pen Tungzang khuami hi in ah, 1978 kum panin ah laphuah kipan na hi hi. A laphuahte ahih leh Carmel Mual cih khawng, tua ciangin ah Topa tungah lungdam ka ko ding, Topa tawh tonkhawm leng nuam e, kicing hi hong hehpihna thupha, van le lei piangsak Pasian cihte ahi hi. Tuni in ah amah hih teng panin a pahtawina award, Zomi Songwriter Award i pia hi. A ban ah Lifetime Achievement Award, Zomi Songwriter and Singer, a sanggamnu hi Reverend Niang Sum ahi hi. Amah Reverend Niang Sum in a phuah late ahih leh Suplawh Kei Ning, Jesu Nung Ka Zuih Manin cih late, Nopci Mah Si, Ka Nunna Hong Bawl Hoih In cihte pawl, Ka Khualzinna Hih Leitung cihte a kipan ahi zongin ah a la phuah tampi tak om a, amah tuni in ah hih teng panin ah Lifetime Achievement Award, Song Writer and Singer a pia ahi hi. A tawpna Lifetime Achievement Award Zomi Vocalist, Nu Khan Dim. Amah pen 59 kumin a piang in ah album sagih bangah na na khel in ah, Agape te a kipan ahi zongin ah a tuamtuam ah na na khel kawikawi in ah pahtawina na sang kawikawi in ah Zomi Music Festival ah zong pahtawina a na kipia khin ahi hi, a na kipia ngei khin ahi hi. Nu Khan Dim, Pi Khan Dim tuni in ah a hong om thei manin ah hehpihna tawh amah in ah pahtawina hong sangto dingin ah a sam ihi hi. Sia Kim Pau mah hehpihna tawh a samsuak lai hi ding hi hang. Sia Kim Pau in ah a piaksak ding hi. Lungdam ei, Nu Khan Dim. A banah Pu Neng Khan Cin, Cin No, Lifetime Achievement Award Zomi Choir Composer, Pa Cin No pen 57 kumin piangin album thum bang choir na na thohkhia khin, na na hawmkhia khin in ah, tu laitakin zong ZACC Choir ci-in ah ama late vive choir album thoh dingin ah a mansa ready sa om hi. Pu Neng Khan Cin, Pu Cin No, tuni in ah hih panin ah pahtawina i pia ahi hi. A banah Lifetime Achievement Award a tawpna penpen dingin ah Leng Tong Go Hau, hehpihna tawh a tung hong kahtosak leh. ZAA Secretary Pu Nun Lian, ZAA Secretary Pu Nun Lian in ah hong piaksak ding hi. Pu Leng Tong Go Hau, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Tu-in ah Pu Go Hau na na om henla, a man in ah instrumental khat hong tum ding hi. Tua tawh awards piakna teng a man ding ahi hi. Amah ahih leh 2010 kum in ah Go Recording Studio, tuni dong ah maw, Go, amah min tam in ah Go Recording Studio a na bawl, a na phuan hi a, tuni dong mah music composer, amah ngiat panin ah music compose in ah la dawng 11,000 val tum khin hi. La dawng 11,000 val tum khin hi. Amah mah in ah engineer, sound mixing engineer sem pah in ah, mixing le mastering ahi zongin ah amah mah in ah a hih pah na nei hi. Music production, soundtrack ahi zongin ah, band te a kipan ahi zongin ah amah ngiat in a bawl ahi hi. Keyboard a kipan guitar a vekin ah amah in ah tum hi hi. Lengtong band ah amah pen 1980 panin ah 89 dong tum in ah, Phoenix band ah 93 panin ah tuni dong, 2000 dong a tum ahi hi. Tuni in ah amah tuni in ah pahtawina i pia hi. Tuni in ah amah hun i pia hi ni. Hello. Hello, na sia i sa hia? Hello, Malaysia. Lungdam maw, Pu Go Hau, na sia mahmah ei maw, lungdam mahmah, na mun hong lasak kik in cih tua hong gen nuam ing in ah. Tu-in ah i ngaklah mahmah bang kipan ding? Tua ciangin ah a masa penpen in ah kong zak nop khat pen, kong zaksak nop ah, Zomite thumang maw, thumang lo? Tua ahih ciangin tuni-a Langsate, Kawnsate ahi zongin ah, Lengthe kidemte ahi zongin ah, stage tung kuamah hong kah lo ding maw? Gentehna in ah love gift cih dan a pia nuamte in hiah, a stage manager te, Mama Ngai zong hiah, Sia Mungpi ahi zong hiah, hong ding litlet uniform tawh hong dingte maw? Ken tua, ken tua pia nuam ci-a na pia ding maw? Na min uh tawh hong piaksak ding. Thumang ding maw, thumang lo ding? Kimuai pen lo ah piaksak vet lo ding maw? Them zong ei hanga kipelhsak lo ding, a thumang dingin Topa'n thupha hong pia hen Zomite. Lungdam mahmah ei. Tuni i Lengthe kidemna i kipat nadingin ah a masa in musician te hong sam nuam masa ing. A masa in ah tuni guitar hong tumsak ziahziah ding Aung Aung, khutbetna tawh muak nei le. Aung Aung. A nihna bass guitar hong hihsak ziahziah ding U Cin Pi. A zom in ah KB hong tumsak dingin ah Mung Mung Pi. Drum hong tumsak dingin ah Steve Kip Valte. Na sia lua mete guai. Music te kithawi sungin ah tuni Winner te langsak ziahziah ding hong phuahsak ahi. Biak Kha in mawhpuak a cih lang phuahsak hi in ah, ama tung lungdam koh piakna nei pak ni in maw, hong piaksak dingin ah Yangon panin ah Zoma GS Sia Kop Pi zahtakna lianpi tawh sam ni. Biak Kha zong hehpihna tawh hong paito in.